Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir dizi incelemesiyle karşınızdayım. İnceleyeceğimiz dizinin ismi Evil dizisidir. Ben bu diziyle alakalı birkaç not aldım. Bu notlara göre gideceğim. Arkanıza yaslanın, çayınızı alın ve videonun keyfini çıkarın. Dizinin oyuncularına başlıyorum. Gerisini beraber getireceğiz. Dizinin oyuncuları Katya Harbus, Mike Colter, Asif Madvi, Michael Emerson, Kristin Lahti ve Skyler Grader. Dizinin konusu ise şudur. Rahip David Da Costa'nın gizemli olayları çözmeye çalışmasını anlatan dizidir. Gerçekten çok güzel dizi. Özellikle Mike Colter ve Katya Harbus'un oyunculukları bu diziyi daha da yukarı çıkartıyor. Ve dizinin ilk hikayesi ise dizinin oyunculuklarıyla birleşince çok daha güzel oluyor. Ben biraz diziden bahsetmek istiyorum şimdi size. Dizinin olumlu yanlarına geçmeden önce. Şimdi dizimiz şöyle başlıyor. Bir adliyeler. O adliyenin içinde Katya Harbus'un karakteri olan Dr. Kristin Orbus adında bir mahkumla konuşuyor. Yani anlıyoruz ki o Orbus dediğimiz karakter insanları öldürmüş ama insanları öldürürken de vahşice öldürmüş. Şöyle ki mesela o 18 yerinden bıçaklamış, sonra tecavüz etmiş. Sonra boğazını kesmiş. Hatta işkence etmiş. Ondan yargılanıyor. Şöyle bir durum var. Bu Orbus'un içine bir şeytan kaçmış. Ama Doktor Kristin'in bu şeytandan haberi yok. Şöyle ki bir mahkeme salonunda Doktor Kristin'e yöneltilen soruyla Doktor Kristin bir anda böyle kalıyor. Yani çünkü ne diyeceğini bilmiyor. Fakat o sırada mahkeme salonuna David Da Costa geliyor. Hem mahkemeyi öğrenmek için hani ne oluyor hem de Doktor Kristin'le bir bağlantı kurup bu gizemli olayı çözmek istiyor. Sonra da Doktor Kristin Orbus'un yanına gidiyor. Bu Orbus'a hani bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Hatta bu hani biraz şeytandan da bahsediyor. Yalnız Orbus hani hiç orada olmuyor. Aksine dalga geçiyor. Sonra Doktor Kristin masaya haç işareti çiziyor. Çizmesiyle beraber Orbus üstüne sıçrıyor. Latince böyle bir şeyler söylüyor. Fakat söylemesiyle beraber gardiyanlar içine giriyor. Onları ayırıyor. Hatta ayırırken de jopluyorlar falan, hani bayağı ayırması zor oluyor. Sonra David Da Costa ve Dr. Kristin bu olayları artık konuşmaya başlıyor. Yani hatta Doktor Kristin bu dünyada hani şeytanların, cinlerin olduğunu düşünmüyor. Hatta iblislerin de. Ama Doktor Kristin hani onu ikna edici konuşuyor ama David Coulter'a da hani onu ikna etmeye çalışıyor. Fakat hani oradan ikisi de ayrılıyor. Evine döndüğü zaman orada Doktor Kristin'in 4 çocuğu var. 4 kız onlarda. Evine döndüğü zaman akşam yatarken böyle bir iblis geliyor. Hatta Doktor Kristin başta inanmıyor. Yani gözünü kapat ve uyu diyor. Hani bu bir rüya diyor. O da şöyle diyor hani ibliste. Ben bir rüya mıyım diyor. Hani
Bayağı orası korkutucuydu. Fakat bu iblisi gördükten sonra sürekli iblis Doktor Kristin'i ziyaret etmeye başlıyor. Ziyaret etmesiyle beraber dizi harika bir yol alıyor. Ben dizinin olumlu yönlerinden bahsedeceğim şimdi size. Dizinin olumlu yönleri, dizinin diyalogları gayet iyi. Özellikle Katya Harvest ve Mike Colter'ın oynadıkları karakterler arasındaki diyaloglar müthiş. Dizinin oyunculukları süper. Hani özellikle Mike Colter ve Katya Harvest'ın oyunculukları diziyi daha da yukarı çıkartıyor. Dizi kendisini merak ettirmeyi çok iyi başarıyor. Hani bir sonraki sahneyi şöyle oldu açıkçası. Hani bir sonraki sahnede ne olacak? Hani bakalım hani acaba şimdi ne olacak gibisinden heyecanlıydım izlerken. Hani dizi bunu çok iyi gösteriyor. Dizinin hikayesi gerçekten çok iyi. Ve hani o kadar güzel hikayesi var ki her bölüm farklı hikaye ama her bölümde birbirine bağlantılı olduğu için de bu farklı hikayeleri çok güzel işlemişler ve çok da güzel göstermişler dizide. Hani bu da dizinin daha da yukarı yükselmesine sağlamış. Peki bu dizi izlenir mi derseniz kesinlikle. Çünkü hem iyi oyunculuklar var hem de dizinin hikayesiyle birleşince bu iyi oyunculuklar diziyi daha da yukarı çıkartıyor ve hep üstte kalmasını sağlıyor. Müthiş bir dizi. IMDb'nin bu diziye vermiş olduğu puan 7.6'dır. Benim bu diziye verdiğim puan ise 8.8'dir. Hatta daha fazlası hani 11 olabilir ama 8.8 tam yerindedir bu dizi için. Bugün de böyle bir video olsun. Yarın da güzel bir video gelecek. Bir sonraki dizi incelemesinde hangi diziyi görmek istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açıp bir sonraki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da onu yaparsanız çok güzel olur. Videolarımı destekleyip paylaşırsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.